העי, גיט אכטונג ווי איר פליט, דאס איז ניט קיין ליידיגער פלאץ, ווערטער וואוינען דא. יא, טרעט ניט אויף אונזערע פיס. ער פליט אביסל מער פאמעליך און קוקט וואס איר טוט. איר מיינט זיין איך, זיין אידענטיטעט? יא, יא, פליט גלייך ווייטער אזוי, ישר ישר, וועט איר זיכער טרעפן סטוטשקאוון אליין. עס איז טאקע א מאטאר. דאס איז דער צימער פונעם שפראך-מאטאר וואס שאפט די וועלט. יא, דאס בין איך. געדאנקען, מחשבות. עס פארוואנדלט דער געדאנק אין א ווארט, און פון דעם ווארט בייט מען דעם קמץ א' אויף אן עין און דעם ר' אויף א ל', און אט האט איר שוין די וועלט. נו, קען זיין אז עס שאפט נישט די גאנצע וועלט, אבער עס שאפט יא די מיטלען דורך וועלכע דער מח באנעמט די וועלט. זיי שטאמען אפ פון עלטערע ווערטער. אלע ווערטער זענען ארגאניש פארבונדן, און ס'דאכט זיך אז ערגעץ דא ליגן זכרונות פון סטוטשקאוו וואס ערקלערן די גאנצע זאך. אה, שוין געפונען. א שפראך איז א לעבעדיגע זאך וואס וואקסט פון דור צו דור. א ווארט לעבט ביי איין דור, ווערט איינגעפלאנצט אין א צווייטן, און וואקסט ווייטער, אמאל אביסל אנדערש ווי פריער צוליב א מיוטעישן. צוליב אסאך אזעלכע מיוטעישנס טיילט איין שפראך זיך אפ פון די אלע אנדערע קרובישע שפראכן וואס האבן דעם זעלבן טאטן. ס'איז באקאנט אז אסאך שפראכן פון אייראפע זענען קינדער פון דער אינדו-אייראפעאישער שפראך משפחה וואס נעמט אריין אלע גערמאנישע, ראמאנישע, סלאווישע, קעלטישע און נאך אסאך שפראכן. אפטמאל אילוסטרירט מען די פארבינדונגען צווישן די באזונדערע שפראכן ווי א שפראך-בוים. פראנצויזיש שטאמט אפ פון לאטיין וואס שטאמט אפ פון אינדו-אייראפעאיש. אבער דאס איז נישט הונדערט פראצענט אמת. ווייל שפראכן זענען משפיע איינע אויף די אנדערע, זיי טיילן זיך מיט ווערטער, מיט סעמאנטישע סטרוקטורן, מיט קלאנגען, בקיצור מיט אלע שפראך-עלעמענטן. ענגליש, ווי איר ווייסט, וואקסט ניט נאר ארויס פון דער גערמאנישער טאטע-שפראך, נאר האט אויך אריינגענומען אן א שיעור שפראך-מאטעריאל פון פראנצויזיש, לאטייניש, גריכיש און כל מיני אנדערע שפראכן. יידיש איז אויך א געמישטע שפראך, א שמעלץ-שפראך, און אחוץ דעם גערמאנישן קאמפאנענט, נעמט אריין אויך פוילישע, רוסישע, העברעאישע, אראמישע און נאך אסאך עלעמענטן. בעסער ווי א בוים וואלט געווען צו פארגלייכן א שפראך מיט באקטעריע, ווייל באקטעריע טיילן זיך אויך צווישן זיך מיט זייער גענעטישן מאטעריאל, מיט זייער DNA. בעסער וואלט געווען צו קוקן אויף די שפראכן ניט ווי צווייגן אויף א בוים, נאר ווי באזונדערע באקטעריע וואס שאפן צווישן זיך א נעץ פון באציאונגען, וואו איינע איז משפיע אויף די אנדערע. אזוי זעט מען קלאר אז ענגליש און אידיש זענען ניט קיין טרייפענע מישמאש פון אביסל דער שפראך און אביסל יענער שפראך, נאר זיי זענען די רייכסטע שפראכן, וואס האבן גענומען זייער גענעטישע מאטעריאל פון אומעטום. איך בין סטוטשקאוו'ס איך, זיין אידענטיטעט. אוודאי. גלייבט אים נישט, פוסטע רייד, אין דער אמת'ן בין איך סטוטשקאוו'ס איך. ניין, איך! ניין, איך! איך! איך בין עס! ניין, איך! אבער מיר קענען יא. זיין איך איז א ניט היערארכיש און ניט קאנצענטרירט ארגאניזירטע נעץ-סטרוקטור. סטוטשקאוו'ס איך איז פארשפרייט אין יעדן איינעם פון אונז און שטאמט פון דעם אופן ווי אזוי מיר ארבעטן צוזאמען. אין יעדן ניוראן איז דא אביסל סטוטשקאוו, ווי אויך אין יעדן קעמערל פון זיין קערפער, כאטש אביסל ווייניגער. אפילו זיינע ביכער, זיינע לידער, אלץ וואס מען געדענקט וועגן אים איז א טייל פון זיין איך. ער איז מערסטנס טויט, אבער אפאר ברעקעלעך פון זיין איך לעבן ווייטער. ניט בלויז ער, די אלע מענטשן וואס ער האט פארגעשטעלט אויפן ראדיא, די גאנצע וועלט זיינע, אביסל דערפון האט ער פאראייביגט אין זיינע ווערק. געטרענקען, געלענקען, געשענקען, שענקען. און מיר לייגן צונויף ווערטער וואס גראמען זיך. און דאס זיינען ווערטער וואס גראמען אויף ענקען, געדענקען, דענקען, בענקען. איך ווייס, איך טו בלויז דאס וואס מען הייסט מיך טון. מען שמועסט אז אן אנדער טייל פון סטוטשקאוו'ס מארך דארף האבן די גראמען כדי צו שרייבן רעקלאמעס און אמאל אנצושרייבן א שיין ליד. דער זכרון אפטייל האט זיי אן א שיעור. וויסנשאפטלער זאגן אז ס'איז גרינגער צו געדענקען ווערטער וואס גראמען זיך מיט אסאך אנדערע ווערטער. שווענקען ווייס איך, ווייל עס גראמט זיך מיט דענקען. ווען מען הייסט מיך געפינען אזא ווארט ווייס איך גלייך וואוהין צו גיין. אבער זשוביצע? מעקענע? וועוויארקע? פאר אזעלכע ווערטער וואס גראמען זיך ניט, דארף מען אריינגיין צו די ספעציעלע זאמלונגען, ס'נעמט אביסל צייט. און דאס איז די מוזיק אפטייל. אזוי ווי גראמען העלפט די מוזיק דעם זכרון צו שאפן נייע פארבינדונגען, דערפאר זיינען לידער אזוי גרינג צו געדענקען. סטוטשקאוו'ס זכרון האט אן א שיעור לידער, עטליכע וואס ער האט אליין אנגעשריבן.